Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Чӑваш Ен аталанӑвӗн ӳсӗмӗсене сӑнлакан Сочири экспозиципе паллашнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ патӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Кун йӗркинче налук пухас, ҫуракине хатӗрленес ыйтусем те пулчӗҫ. Нарӑсӑн ҫиччӗмӗшӗнче Шурӑ Олимпиадӑн тӗп хулинче Раҫҫей регионӗсен куравӗ ӗҫлеме пуҫлани пирки республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин каласа пачӗ. Пирӗн экспозици Чӑваш Ене виртуаллӑ майпа паллашмашкӑн май парать. Унта пӗтӗмпех пур. Чӑваш халӑхӗн ӑс-хакӑлӗпе йӑли-йӗркине, экономикӑри ҫитӗнӳсене, спортпа туризм вырӑнӗсене сӑнланӑ. Куравпа Владимир Путин та кӑмӑлпах паллашнӑ. Промышленноҫри ӗҫ-хӗл пӗтӗмлетӗвӗсемпе иртнӗ уйӑхра Чӑваш Ен Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче мала тухнӑ. Экономика ӗҫ-хӗлӗн виҫи промышленноҫ производствин индексӗ 110% ытла пулнӑ. Республика Пуҫлӑхне ҫӑмӑл тата патшимӗҫ отраслӗсенче ӳсӗм пулманни шухӑшлаттарать. Конкуренцире ҫӗнтерме паха ҫимӗҫ хатӗрлемелле тата аталану тӗллевӗсене уҫӑмлӑ палӑртмалла, терӗ вӑл. Патшалӑх пурлӑхне приватизацилесе пӗлтӗр 560 миллион тенкӗ яхӑн тупӑш илнӗ. Ӳсӗм пур. Виҫӗм ҫулхипе танлаштарсан виҫӗ хут ҫурӑ нумайрах, палӑртрӗ Светлана Енилин министр. Ҫапах та ку енӗпе ӗҫлемелли пайтах. Уйрӑмах вырӑнта ӳркенеҫҫӗ. Михаил Игнатьев приватизаци пирӗн ялсемпе хуласен экономикине аталанма пулӑшакан хатӗр пулни пирки манмалла марри ҫинчен аса илтерчӗ. Канашлура ҫуракине хатӗрленес ыйтусене хускатрӗҫ. Акмалӑх вӑрлӑхне те, им-ҫамсемпе минерал удобренисене те маларах тата ҫителӗклӗ янтӑламалли пирки калаҫрӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.